kulandira ndithu ku streams of light mtumiki kumene mungagwiritsa ntchito kubweretsa kuwala pa iye. Kuwala makamaka pa mafunso amene timafunsa okhuza mulungu amene timapembedza. Tili pa funso 22b tikuchita ndi Yohane 3:16 amene tikunena tuno pati mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapatsa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Kodi akamakamba zino Yesu Khristu ndi wobadwa yekha? Taona kale kuti nawo Yesu Khristu anabadwa nthawi za nthawi mophunzira ambuyo yekuti afotokoza kuti Yesu Khristu anabadwanso mu Bethlehem ngati mwana wa mulungu, koma pa nthawi anabadwanso mwa njira ina kukhala mwana wa mulungu kuti no anabadwa atatenganso thupi. Kenako atafa chochitika nchani? Atate akumuukisanso ndipo akubada kumaliza. Ndipo tanana kuti no muzonse akuchita zimene zili ndani mulungu kuchipulumutsa ndani cha inuyo ndi ineyo. So tikufuna tione kuti akamati mwana wobadwa antena wobadwa ndi fundo zinati yayi wobadwa ndio nanangugwizana. Tioneni ma reference pali mawu amene amagwiritsa ntchito mu Greek akamakamba za ginao. Okay, mawu amene wa mu King James Version alipo 65. Mawu amene wa ginao ndi achi Greek usati Hebrew pani. Mawu amene ndi achi Greek ndiye mawu amene akupezeka malo 65 mu chipangano chatsopano. Ndiye mafuna atione pamenepo. Fano chimavesa iso ino anthu amatenga verse ina ndikuyipangano apply kwa Yesu Khristu. Tikamakamba kuti ginao kuthandiza kuti chani ndi amene akufotokozana no munthuyo ndithu wa bala monga mwana. So mawu amene athandiza kuti atate abala mwana kapena mayi wabereka mwana, mawu onsewo ndi ginao ndithu. Okay, komanso mawu amene akuthandizanso ginao kuti no sizenizo koma zongobwerekera kapena kukamba mafanizo. So poyamba ndi atate kubala mwana, mayi kubereka mwana kapena ndithu mafanizo. Zonse zikuyimira chani? Zikuyimira ginao, right? Tendipitizeni pamenepo. Ndiye mukamvekeso kamene kuti kutha kuona nawo kuti no mawu amene wawa ali mu King James Version anapezeka malo 65. Ndiye tifuna tiwerenge malo amene wawa mene abale amagwiritsa ntchito kuti akamafotokozera za Yesu Khristu kukhala mwana wa mulungu wobadwa. Philemon chapter 1:10 akuti chani? Ndikupemphani inu chifukwa cha mwana wanga Onesimus amene ndambalira mzomangira zanga. So Philemon kalata amene ikulembedwa akamba za mwana wanga Onesimus amene nambalira mzomangira zanga. Machita nafunso ndo kuti Onesimus anayi mwana wa Paulo? Ayi. Machita kakizire ntchito ka ginao ndikachitatu amene kawakamba za ndani zongofaniza. Machita chithana atono ineyo mungangati mphunzitsi ndili ndi ana a school na funso ndo kuti ana a school ndi ana anga ene? Ayi, si ana anga. Mwana kuti ndi ana a school ifanya ndifati ineyo ndine wankulu ndipo ndikuphunzitsa ndikugwira ntchito imene atate amafunika azigwira ntchito ku nyumba ndiye mayi amagwira ntchito ku nyumba. So pamene ndikuphunzitsa ineyo akuti ndi ana andani? Amphunzitsi. Komanso funso lene ndakuti no kodi school imakhala ndi ana amachedwa ana a school. Okay, anawo school imabala ana? Ayi. So ndikamane ana amphunzitsi ana a school zonse zilungamba point number 3 ndi kufotokoza mwa mafanizo. Komabe kufotokoza mwe kumakhala kubwerekera kuti no tikuvesa ana tuno amene amafunika aphunzitsa ana ndi ndani? Da mayi ndi ndani? Ndi abambo, right? So ndipitizeni tikaona mene papa pa 1 Corinthians 4:15 akuti no tikungopereka ma references ake na ndeti ziona kuti no agwiritsa ntchito motani. Context matters iso. 1 Corinthians 4:15 ati pakuti mungakhale muli nawo aphunzitsi 10,000 mwa Khristu mulibe atate ambiri, pakuti mwa Khristu Yesu ine ndinabala inu mwauthenga wabwino. Ginao. Kodi Paulo anali ndithu atate wa anthu onsewa? Ayi, right? Akufotokoza za kuphunzitsa. So anthu amene ati ndi ana andani? Da Paulo, right? Wabala mu uthenga wachani? Wabwino. So ichichi akugwiritsa ntchito mawu achitatu a ginao, right? Ndiye ndionera pamenepa kodi
Matthew chapter 1 verse 30. Ndi Yuda anabala Faresi, ndi Zara mwa Tamara, ndi Faresi anabala Eloni, ndi Eloni anabala Aram. So mawu amene akugwiritsa ntchito pamenepo ndi Ginawo. Anthu amene akutchula iweyo ndi atatu. So akugwiritsa ntchito kavesidi ka kubala number 1 monga ngati chani Ginawo. So tikamaona begotten akutchula pamenepo yeti ndi Ginawo. Okay, so kubala bear, okay, or to beget. Mawu amene wawa kubala ndi begotten yomweyo, koma akuchokedwa kumawu chi Greek amene akuti Ginawo. Ndi mawu amene osana akugwiritsa ntchito pa ndani, pa Paulo, kwa Filimoni, komanso kwa anthu ako Akorinto amene anabala mu uthenga. So mawu amene wawa akugwiritsa ntchito mu sense ya chi number 1, right? So context imene ikupanga mata kwambiri, mawu ali fluid, atalowa mukavekedwe katatu. Mano tufuna tiwenge chinthu chino verse atatu thandiza cha 10 tonene mene pa machite 2 verse atatu no nanga bwanji ife tikumva aliyense chineno chathu chimene tinabadwa nacho. Mwachinena pa tsiku la Pentecost anthu ati amamva chiyankhulocho kumene wanatani anabadwa. So kumene anabadwako ndi Ginawo. Anthu anabadwadi, sizoti angofotokozera kuti mungupipiriza. Anthu anabadwadi, mukuona amene. So Ginawo itagwiritsa ntchito according to imene zikumvekera amene. Osati kungotunawo mwa Ginawo basi kuthandiza kuti wonse basi ndi figurative ayi. Tentonene mene pa machitidwe 27 verse 20 no nthawi imeneyo anabadwa Mose, ndipo anali wokongola ndithu, ndipo analeredwa miyezi 3 nyumba ya atate wake. So Ginawo amene wakugwiritsa ntchito mu fundo number 1 imene kutoza ife no Mose anali ndithu wokongola, anabadwa di Mose, si figurative, tizongopipilisa. Mose anatani anabadwadi, right? Tionana Ginawo ndi pamvekesede angati atatu, right? Ndiye kuthakuona amenepa kuti ndithudi anatani anabadwadi Mose, right? So anthu ambiri chimapesa senjera namankutenga Ginawo kuntenga pa context imodzi ndikumpanga apply konse kuti maona Paulo apa panali figuratively. Yes, ndithu Paulo adanali atatu anthu achifana maphunzitsa koma sizora anabala tuvomera. Komana apa pa mawu omwe akukhisira ntchito kodi Mose anabadwa? Inde. Anthu achapa Pentecost sanabadwe, anabadwa, right? So Ginawo uyu akukhisira ntchito according to context. Tendipitirize, right? Funa tipitirize ndiye tuoneso tapali chisazo chinamba chiti 7:29 chifana nthawi sitiwerenga. Tiwerenga 1 Yohane 5 verse 1 no Yesu akhulupirira kuti Yesu Khristu wabadwa kuchokera mwa Mulungu, ndipo yense wakukonda iye amene anabala akondanso iye amene anabadwa kuchokera kwa iye. So amene anabala akamba za atate Ginawo. So pamene wakhala kukokanana kodi Ginawo amenepo akufotokozana mbawndi atate anambaladi kamene afiri anangogwirizana. Ginawo ndi patipo ndi kukokana kumakhala pati pamenepo kokana. Now ine ndimafuna natu Ginawo ameneyo akufotokoza fundo number 1, Yesu Khristu anabadwa, right? Komano musananegende kayi tete tionene mawu ena amene amagwiritsa ntchito amene amachita monogenes. Okay, monogenes amene amathandiza wobadwa yekha. So monogenes ali ndi fundo imodzi yokha. Monogenes wobadwa yekha basi kuchita kubadwa adi, right? Yekhayo wobadwa amakhala mmodzi yekhayo wobadwa. So monogenes athandiza ti zimenezozo. Ndiye tete tionene mene pa ndithu monogenes anachita ka 9 ka 4 anaperekedwa kwa anthu amene anali ndi ana, right? Komano kenako anakamba ka 5 amakamba za Yesu Khristu. Tentona wenepa kuti amakhisana ntchito bwanji pa anthu amene wa Luka 7 verse 12 ndipo amene adayandikira ku chipatala cha mzinda, onani padali munthu wakufa onyalubwina kuja, mwana wa mwamuna mmodzi. Okay, mmodzi yekha wa make ndiye mkazi wa masiya. So mwana mmodzi, mawu amene wawa mwana mmodzi wobadwa yekha, right? Mwana mmodzi yekha wa make. So mawu amene watino amene wa ndi apange highlight. Yeah, ndapanga highlight pa mawu amene wakutino mwana wa mwamuna mmodzi. Mawu mmodzi ndi begotten amene akutengedwa mawu amene watino monogenes. So mawu amene wati mmodziwa ndi monogenes, right? Amene aliona wobadwa yekha. Ndeti kaona bwino mwino mzimayi mkazi amasiya amene mwana ake wobadwa yekha anali amene anabalidwa kuchokera mwa iye, right? Panali ubale apa pakati pa mayi ndi mwanayo. Mayi anali mayi ake mwanayo,
Luka 8 verse 42 pakuti adali naye mwana wamkazi mmodzi yekha wa zaka zake ngati 12 ndipo iye adali kumwalira, koma pakupita iye anthu anampirikisa iye. Mwanjena mwana wamkazi mmodzi yekha, mwana wobadwa yekha, again monogenes agizana ntchito imene. So tikaona malawiri taona awa monogenes akutanthauza munthu amene anabadwa kuchokera mwa munthu wina, right? Sizikamba zophiphiritsa. Monogenes akutanthauza straight wobadwa. Luka 9 verse 38 ndipo nani anafuwula munthu wakhamulo nanena nati, mphunzitsi ndikupemphani yang'anani mwana wanga chifukwa ndiye mmodzi yekha wa ine. So kula amene akufuwulayi mwanayo ndi mmodzi yekha amene anabadwa kwa iye. Ndete ndionene wene Yohane chapter 11 verse 17 mpaka 19 aliyani, ndi chikhulupiriro Abrahamu poyesera anapereka nsembe Isaki, ndipo iye amene adalandira malonjezano anapereka mwana wake wayekha, amene kudanenera za iye kuti mwa Isaki mbewu yako idzayitanidwa. Poyesera iye kuti Mulungu ngokhonza kuukitsa ngakhale kwa akufa kuchokera komwe pa chiphiphiritso anamulandiranso. Mwanjena tikaona Abrahamu anthu amene anali ndi ana ambirimbiri, koma uyo anali wapadera chabe chifukwa ndi amene analonjeza. Tamaningati kodi analipo ana angati amene analonjeza? Anali mmodzi yekha. Anali mwana mmodzi yekha walonjezani, mmodzi yekha. Komanso funso ndi lakuti mwana amene analonjeza pakati pa Abrahamu ndi Sara analipo angati? Mmodzi yekha. Abrahamu anali ndi ana angati pakati pa iye ndi Sara? Mmodzi yekha. So ndi mwana mmodzi yekha amene anabadwa kwa ndani? Kwa Abraham. So ndithudi ngakhale analipo ambiri ndi mmodzi yekha walonjeza, mwakhande uno Isaki sanabadwe kwa Abraham, anabadwa. So mawati begotten amakuseni ntchito straight wobadwa yekha basi amene akubadwa pa nthawi iti imene. So Abraham anapereka ndithu mwanjira ina iliyonse. Tikamaona Abrahamu wena ndi Isaki anali kuti mtima wake Abrahamu apereka kala Isaki. Mwana kuti nkhosa abwera anakhala ngati wandiranso mwana uja mwachani wakufa mwachiphiphiritso. So nkhani ikulu ndimene wantatitonani ati ndi mwana wobadwa yekha chimene chinayi chiphiphiritso. Iyayi nkhani simeneyo yeyayi. Chiphiphiritso chanena kuti Abrahamu amafunika aduse mu zimene Mulungu azaduse mu nthawi amene Yesu Khristu amaperekedwa. So Abrahamu zimene zinachitika mtima wake amene ankonda mwana wake kotheratu mabe anapereka. Mene chinachitika moyo mwake ndi mene chinachitika mwa Mulungu. Nde Abrahamu atawusidwa basi pereka nkhosa moyo mwake munakhala chimwemwe. Analandiranso mwana wake uja chimodzimodzi Atate Yesu Khristu atafa pa mtanda anazamulandiranso mwana wake atamuukitsa tsiku lachitatu. So izi ndithu ndi zenizeni zocheka m'Baibulo za mutu mwa munthu. Ndiye tione tikamaona mawu amene amonogenes amene amathandiza kuti wobadwa yekhayo, tiye tionene pamene akugwiritsa ntchito. Yohane 1 verse 14 akuti atuno ndi mawu anasandulika thupi nakhazikika pakati pa ife, ndipo tinaona ulemerero wake, ulemerero monga wa wobadwa yekha wa Atate kodzala ndi chisomo ndi choonadi. So akukamba za Yesu Khristu anali ulemerero wonga wobadwa yekha. Mwachitena Yesu Khristu ndiye yekha anabadwa kuchoka ndani? Mwa Mulungu, monogenes. Tendipitizenepa Yohane 3 verse 8 akuti wokhulupirira iye sasutsidwa, koma wosakhulupirira waukitsidwa kale chifukwa sakhulupirira dzina la mwana wobadwa yekha wa Mulungu. So ngati sitikukhulupirira kuti dzina la Yesu Khristu, osati Yesu Khristu ina amene ali Mulungu, dzina la mwana Yesu Khristu la mwana wobadwa yekha wa Mulungu amene ali ndani Yesu Khristu, ngati sitikukhulupirira dzina limeneli tasutsidwa kale. So nkhani yakuti Yesu Khristu anabadwa. Yohane 4 verse 9 akuti umo chidakondwera chikondi cha Mulungu pa ife. Tinaonekera chikondi cha Mulungu pa ife kuti Mulungu adatuma mwana wake wobadwa yekha alowe m'dziko lapansi kuti tikhale ndi moyo mwa iye. So Atate akutumiza Yesu Khristu amene ali mwana wobadwa yekha kuti ife tikhale ndi moyo mwandani? Mwa iye. So ichi chinthu chachikulu kwambiri chimene chikutiphunzitsa ife nawo kuti Yesu Khristu ndi mwana weniweni wa Mulungu, right? Yohane 3:16 titakuwerengani panopa ndikuimvesesa akuti pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapasa mwana wake wobadwa yekha kuti yense wakukhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Amen. So mwana yekha wobadwa amene anamtumiza. Verse isi kuphiphiritsa, verse ili straightforward. Mwana wobadwa yekha Mulungu.
anatumizidwa. Now pali mawu ena amatchedwa angenawo amene akuthandiza kuti kubalaso mwanjira ina kubalaso kachikene. Ndiye timafuna tione kunena kuti kodi ndine chuchitikira chani. 1 Petro 1 verse 3 no wodalisika Mulungu ndiye Atate wa Ambuye wathu Yesu Khristu, iye amene monga mwa chifundo chake chachikulu anatibalanso kuchiyembekezo cha moyo mwa kuuka pakufa kwa Yesu Khristu. Mwanjira ina pamene Yesu Khristu wamwalira ndikuukanso, moyo umene ujawo uli mwa ife. Ndiye Mulungu akutitani? Akutibalanso moyo umene uli mwa ife mwachikhulupiriro. So Mulungu akutibalanso kuti tikabadenso mwatsopano. Kodi kubadenso mwatsopano umene ndiye kutiko? 1 Petro 1 verse 23 anena kuti ino amene munabadwanso osati ndi mbewu yofeka komatu yosaola mwa mawu a Mulungu amoyo ndi okhalisa. Mawu a Mulungu paja ndi ndani? Amoyo ndi Yesu Khristu. So kubadanso kumene akufotokoza ndi kubadanso tinabada kale mwa Adamu. Pamene tikubada pa dziko lapansi pano tikulandira ndithu tikubada mu uchimo mwanjira ina tinene nyoncho. Aliyense tikubada mu uchimo chifukwa cha kholo la Adamu, right? Komano pamene takula chonchi pamene tuli kupanga chisankho tikubadanso bwanji mwatsopano. Mulungu atibadanso tikubadanso mwatsopano kuzera mwa amoyo amene Yesu Khristu Adamu wachingati wachiwiri. Yohane 3 verse 57 Yesu akuti yani? Yesu anayankha, indetu ndinena ndiwe, ngati munthu sabadwa mwa madzi ndi mzimu sakhoza kulowa ufumu wa Mulungu. Usadabwe chifukwa ndinati kwa iwe uyenera kubada mwatsopano. Mwanjira ina abale ndalo kuti kufunika tibadenso mwatsopano. Icho chikhaji chimene chingatipulumutsa ine ndine. Kuzowa zonsezi sizingatipulumutse ngati sitibadanso mwatsopano. 103 verse 1 tino taona ndi chikondi icho Atate watipasa kuti tikatchedwe ana a Mulungu, ndipo tili ife otere mwa ichi dziko lapansi silizindikira ife popeza silimzindikira iye. Okondedwa, tsopano tili ana a Mulungu ndipo sichinaoneke chimene tizakhale. Tidziwa pakuti pakuoneka iye tidzakhala ofanana ndi iye pakuti tidzamuona iye monga ali. Akwako chikondi chachikulu kuti titchedwe ana a Mulungu. Tinali ana a Adamu nabada mu uchimo, koma pano titchedwa ana a Mulungu chifukwa tinabada kudzera mwa ndani? Mwa mwana wa Mulungu Yesu Khristu. Haleluya, amen. Agalatia 4 verse 19 akuti no yanatanga amene ndili kumvanso zowawa zakubala inu kufikira Khristu aumbika mwa inu. Pamene tabadanso mwatsopano ndi moyo watsopano, koma timakhala ngati ndife amakanda, timazipisira zipipira kumangolira mangosokoneza, komano moyo ulipo. Nangati moyo ulipo chipulumutso chilipo, koma tikufunika tikakhwime mu mzimu, tikakhwime mu mzimu kuti no malingaliro athu azikagwirizana ndi moyo umene talandira nawo. Chifukwa no malingaliro athu Khristu akaumbike muti menemo. Khalidwe lathu likakhale kukonzeka pamene tikuyang'anisisa mwachikhulupiriro. Tayamba mwachikhulupiriro landira moyo umenewo tikupitiriza mwachikhulupiriro. Pamene tikuyang'anizana ndi Yesu Khristu ulemerero wake, ife tikusinthika ndi ulemerero. Khristu aumbike mwa ife. Khalidwe lathu lizisintha pamene tili a Khristu. Tisakhale ngati ana nthawi zonse. Yohane 6 verse 28 ndikunena kuti no pamene panati kwa iye tichite chiyani kuti tichite ntchito za Mulungu. Yesu anayankha anati kwa iwo, ntchito ya Mulungu ndi iyi, kuti mukhulupirire amene iyeyo anatuma. So ntchito ya Mulungu ndiye tino ikankhulupirira amene atumidwa ndi Mulungu. Anatuma ndani? Mulungu anatuma Mulungu mwana? Mulungu anatuma nzake? Ayi, Mulungu anatuma mwana wake Yesu Khristu. Haleluya, haleluya. Ndisangalasa kwambiri ndithu wangani subscribe ndipanga like wangusala video imodzi kuti series iti imalize ya malalika amenewa. Mulungu akudaliseni ndithu tingani malalika kugawa kwa anthu ena ndithu kuti enanso akadalisike. Amen.